Ah, nikmat ternyata. Ah, gua kuasain mustika ini. Dunia persilatan akan gua rebut, gua kuasain semua. Ah, Itu kayak ada orang yang mabok, Bang. Oh iya. Yuk, jalan jalan kita. Ah, apa lo? Aduh bang, tolongin saya bang. Tolongin saya bang. Aduh. Dasar pemabok, nggak punya pikiran. Gua lagi jalan, main sikut aja. Aduh. Ayo, Bang, lagi pulang kita. Siapa yang berani ngehalangin gua? Bakal gua habisin sekarang juga. Hahaha. Hahaha. Bakal gua lawan. Hahaha. Oh bang, sebentar bang. Iya bang, ada apa bang? Kayaknya ada yang lewat bang. Mana? Kayak orang mabuk bang. Oh iya bang. Apa perlu bang kita samperin? Wah iya, dia berani-berani ya bang, mabuk di wilayah kita. Dia belum tahu siapa kita bang. Ayo kita parani bang. Ayo bang. Siapa tahu dia punya duit. Ayo. Ayo. Hahaha. Hahaha. Apa juga bakal gua habisin di dunia ini. Hahaha. Ah, Sebentar bang. Eh bang, sebentar bang. Apa-apaan lu mabuk di wilayah gua? Hah? Lu tahu ke siapa gua? Gua yang punya wilayah di mari. Ya macam-macam lu mabuk di mari. Bang gua bikin mampus lu. Siapa lu berani ngehalangin perjalanan gua? Gua habisin lu di sini. Lu kenal gua ya? Hah? Eh bang, lu berani nantangin gua? Lu kagak tahu, ini wilayah gua. Ayo serang! Lu jadi berani nantangin gua di mari. Hah? Lu belum tahu siapa gua. Apa Ya, lu bang, berani lu jadi berani nantangin gua di sini bang. Apa lu berani ngalangin gua lu? Habisin. Serang! Bangsat lu. Wah, boleh parah. Awas gua. Lu tinggal pilih yang mana. Gua patahin. Headnya. Tembok gua ternyata jago juga nih. Memasuki kemampuan. Kalah. Kalau lu mau sekarang, lu berdua gua angkat jadi anak buah gua. Iya bang. Ayo mau bang, ikut abang. Ajak aja bang. Saya ikut aja sama abang. Apa kata abang? Ternyata gua sekarang bakal punya anak buah. Jika ini nggak ada yang menguasai di dunia ini. Bangun anak muda. Dunia persilatan sekarang udah gua kuasai. Sekarang masalah rampok begal gua serahin semua udah urusan lu. Ayo ikut kata abang aja bang. Abang emang bener-bener jago bang. Iya bang, ayo ikut abang bang, ajarin aja bang, kayak abang. Hahaha, baiklah. Sekarang ternyata gua udah punya anak buah dua. Hahaha. Emang tangguh anak buah gua bakal. Hahaha. Ayo kita berangkat. Hahaha. Hahaha. Assalamualaikum Ki. Waalaikumsalam warahmatullahi. Si Jaka dari pagi nggak kelihatan Ki. Kemana dia? Si Jaka tadi kakek suruh buat bantuin kerjaan kakek di depan. Pantas dari pagi nggak kelihatan. Darman, Iya Ki. udah lu kagak usah nanyain si Jaka. Emang kenapa Ki? Sebenarnya sih kagak apa-apa. Cuman inget pesan kakek aja. Iya. Lu kudu bertapa. Istiqoroh kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik Ki. Kalau emang itu amanat dari Aki, apa boleh buat? Harus Darman turutin. Yaudah Ki, mungkin saatnya sekarang Darman harus bertapa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, saya sebagai abang si Udin, saya merasa kasihannya sama si Marni. Selama ini dia belum dapat jodoh. Iya, tadi kayaknya udah nanya sama Marni. Tahu tuh belum dapet jodoh juga, nya juga bingung. Ya udah, ayo nya kita baliknya. Sepertinya udah cukup si Darman bersemedi. Sudah 3 bulan lamanya dia bersemedi. Assalamualaikum. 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala shalah, hayya 'ala falah. Wa naqamati shalatu qad qamat shalah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Tong, udah saatnya lu bangun. Ki, Ya Darman. mungkin ini udah saatnya Darman untuk berkelana. Mungkin pertapaan Darman waktu kemarin sudah cukup rasanya untuk Darman. Baiklah kalau begitu. Kalau emang lu udah siap buat berkelana, kakek nggak bisa ngomong apa-apa lagi. Hati-hati di jalan. Iya Ki, pasti Darman bisa jaga diri. Yaudah Ki, sekarang Darman harus pamit berangkat ke arah barat. Hati-hati di jalan, Tong. Iya Ki. Aki harus hati-hati di sini Ki. Insya Allah. Yaudah Ki, Darman pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neng nggak apa-apa, Neng. Enggak sih, cuma agak sedikit sakit, Bang. Yaudah nanti abang obatin. Iya. Neng mau kemana? Mau ke pantai. Lu mau ke pantai. Udah, abang antar pulang. Yaudah Neng, kita istirahat dulu di sini. Ya. Hati-hati Neng. Iya. Kalau boleh abang tahu, Neng dari mana mau kemana dan namanya siapa? Itu tadi Neng habis nunggu Abang Udin. Niatnya sih mau ke pantai, mau sore-sore jalan-jalan gitu. Malah kesandung, sakit banget. Iya Neng, yang namanya musibah itu harus hati-hati. Musibah itu kan nggak di mana-mana. Iya. Ngomong-ngomong, nama ayah Marni Bang. Nama Abang siapa? Nama abang Dharma. Oh. Ngomong-ngomong Bang Dharma, mau kemana? Tujuan abang sebenarnya, abang pun nggak tahu arahnya kemana. Harus ada tugas yang abang harus telusuri. Tugas apa Bang? Pesan amanat dari guru abang. Abang harus cari yang namanya Jaka. Iya deh. Kalau abang boleh tahu, kenapa Neng jalan sendiri? Iya Bang, Marni emang sendiri. Marni belum punya pendamping, makanya jalan sendiri aja. Mana mungkin gadis secantik Marni hidup sendiri. Iya, nggak percaya sih Abang. Abang nggak percaya. Iya, emang sendiri Bang, belum punya pendamping, belum ada jodohnya. Begitupun abang sebenarnya sama. Yang bener. Iya. Kalau boleh abang tahu, sejak tadi abang menemuin Marni, ada sesuatu perasaan dalam hati abang. Yaudah Neng, karena lagat udah sore, lebih baik abang anterin pulang. Iya Bang. Ya. Bang Jaka. Gua tahu maksud lu nyariin gua. Ada maksud lu tuju. Bukan begitu, Bang. Kebenaran kita bisa ketemu di sini, Bang. Kenapa, Bang? Dunia ini sangat sempit. Kita berharap bisa ketemu di sini. Pasti tujuan lu lain. Lu untuk ngambil mustika kan? Kagak, Bang. Maksud saya baik sama Abang. Kita kan satu perguruan, Bang. Mana mungkin, Bang, kita harus berkelahi di sini. Ingat pesan amanat guru, Bang. Bang, udahlah, habisin aja, Bang. Ini anak bacot nih. Iya, Bang. Anak kemarin sore udah berani-beraninya sama kita, Bang. Kita hajar aja, Bang, sekarang. Gua udah nggak bakal pulang ikut lo. Gua udah merasa enak menguasai dunia persilatan. Tempat rampok begal, gua udah punya anak buah sekarang. Gua tahu maksud lo, pasti satu tujuan untuk ambil mustika. Bang, asal Abang tahu, Bang. Hidup mati manusia, Bang, bukan karena akibat Abang. Asal Abang tahu, Bang. Kita berjumpa di sini, ketemu di sini. Saya, Bang, nggak ada maksud buat merebut jimat Abang. Bang! Beginilah bang akibatnya. Karena abang terlalu serakah. Iya. Gua juga nyesel. Ternyata nggak tahu kalau bakal jalannya begini. Gua juga emang waktu itu gua nemuin batu, gua gak kasih sama kakek. Karena gua juga emang terlalu nafsu, terlalu egois. Ingat bang, dunia ini sempit bang. Jangan terlalu kita ikutin hawa ego kita bang. Iya, maafin gua kalau selama ini gua salah jalan gua benar. Bang Jaka, bang, Gua titip batu ini punya kakek. Ternyata bukan bagian gua. Gua berserah. Bang, harus kuat bang. Bang Jaka, bang, bang, Bang Jaka.